Parlamentu Nasionál husu PNTL investiga didi'ak militante partidu ne'ebé ataka malu iha Baucau. Membru Parlamentu Nasionál liuhusi plenária semana ne'e husu ba parte relevante sira atu halo investigasaun hodi identifika didi'ak autór sira ne'ebé envolve iha kazu ataka malu iha munisípiu Baucau, tanba deskonfia iha grupu deskoñesidu ne'ebé tenta dezakredita partidu polítiku. Xefe bankada KHUNTO, Olinda Guterres, lamenta ho aktu brutalizmu ne'ebé halo husi militante partidu balun hodi ataka militante partidu KHUNTO. Hanesan mós reprezentante povu iha Maubere ida-ne'e, mós kondena aktu imorál husi militante no apoiante husi partidu Fretilin. Halo asaltu kandidatura prezidente señór Armando Bertrand Santos no apoiantes iha Vila Antiga Baucau. No simpatizante sira ne'ebé maka kan hatudu hahalok la di'ak ba apoiante sira seluk. Hatudu mós katak lideransa partidu sira la eduka nia militantes. No aktu ne'ebé hatudu mós viola tiha ona Paktu Unidade Nasionál ne'ebé kandidatura sira asina iha dia 28 de fevereiro de 2022. Aleinde ne'e, deputadu CNRT José Virgílio hateten, militante CNRT balun hetan ameasa iha Manufahi, nune'e husu líder partidu polítiku sira atu eduka militante hodi kumpre Paktu Unidade Nasionál ne'ebé asina iha CNE. Iha Viqueque, iha Same, ida-ne'e ne'e kuadrus, Same ne'e ne'e kuadrus Komité Sentrál Fretilin nian, koordenadór Manufahi nian, mak halo aktus ida hanesan ne'e. Dehan Fretilin mak halo demokrasia. Fretilin mak ignora demokrasia ida-ne'e. Ne'e hakarak fó-hatene ba ita-boot sira. Hanehan ameasa, torturasaun, hanesan asaltu iha povu sira-nia leet. Ne'e labele akontese hanesan ne'e. I CNRT mós la halo hanesan ne'e. CNRT hakarak halo hanesan ne'e mós CNRT tenke halo investigasaun ba CNRT nian. Maske seidauk iha rezultadu investigasaun no hatudu sé mak autór ba kazu refere, maibé xefe bankada Fretilin, David Dias Ximenes Mandati, husu deskulpa, tanba nota envolve mós kores bandeira Fretilin iha kazu refere. Fretilin nia ema mak halo ida-ne'e, ha'u husu deskulpa antesipadamente. Maibé, ha'u mós apoia distintu deputadu sira seluk, fó tempu ba autoridade sira atu kumpre prosedimentus ba apuramentu das veracidades dos factos. Kuandu dehan pihak ketiga, la temi ema ida. La temi ema ida, portantu, ita lalika dramatiza situasaun ida-ne'e. Ita hotu-hotu iha ne'e lakohi situasaun ida-ne'e mosu. Kazu ataka malu entre militante Fretilin ho KHUNTO iha Baucau ne'e akontese iha domingu loron 6 fulan Marsu ne'e, hafoin militante partidu KHUNTO fila husi kampaña. Husi akontesimentu ne'e rezulta ema 10 resin mak kanek no baixa iha Ospitál Rejionál Eduardo Ximenes Baucau. Maske nune'e, antes hahú kampaña eleitorál, kandidatu hotu asina ona Paktu Unidade Nasionál iha CNE iha loron 28 fulan Fevereiru, ne'ebé ho objetivu atu kumpre Konstituisaun, respeita prinsípiu kampaña, promove direitus umanu no igualdade jéneru, promove diálogu hodi hametin pás no prontu simu rezultadu eleisaun. Fátima Pereira, Agostinho da Costa, GMN.